Khulumkha jotono. Dukhito je ani je tongnai ani elaka go mobile tower othoba server ni problem ni bagwi kaham khe ani live obo wngliya, disturb wngkha. Te kokhai hai si ang poila jeta live khaimani obo server ebong tower ni problem ni bagwi ang tai waisa repeat ma phaikha. Karon norok joto saimano agami 2 tarik theke suru khlaiwi 2, 3 ebong 4 tarik chwng Delhi o kasuinai. 4 tarik o Delhi o chini jara thangnai rok, train chapai jara thangnai rok borok rest khainai. Chini train Badarghat station, Ambassa ebong Kumarghat, last Dharmanagar o chini train bathangnai. Chini jara Tipra Mothani warriors ba YTF ni Boma Bodol ni chini jara bibhinno songothon ni jara chini student organization jara tongnai rok, jara chini sikito jubuk rok joto train bai jara thangnai rok khe borok train bai thangnai. Jara kisu chini obo rok khe jara rang tongnai rok khe bektigoto bhabe borok flight bai thangwi 4 tarik o Delhi o ongkhornai. Ebong 4 tarik ni por 5 tarik ebong 6 tarik chini Delhi Jantar Mantar o achuknai chini Bubagrani je last fight Greater Tripura Land ni je demand ni bagwi. Oro ang koina muchugo jara chini sudu Tripura ni thangnai manya. Delhi o tongnai jara student, jara porasona khai tongnai, jara sikito chwrai rok, jara bibhinno samung ni bai thangnai, bibhinno social organization ni bagwi samung tangni hwnwi jara tongnai rok, kormo chakri ni khetre thangnai rok, bibhinno chini Tiprasa rok bibhinno jaga o chini eba Tripura ni phataro bibhinno jaga chini Tiprasa rok tongo, jara hani bagwi, desh ni bagwi, jara Tiprasa ni bagwi hwnwi kha duma tongnai rok bibhinno jaga o bibhinno harassment, bibhinno ottachar karon bai ba Tripura ni bitarito khai tong baio. Sorry, tower problem. Bibhinno jaga tongnai, Delhi o tongnai wngthung ba Delhi ni bibhinno protibesi jara tongnai wngthung, norok no bo ang koio, ang kha khlaio je Bubagrani je Greater Tripura Land, Bubagrani je live, oro norok bo Jantar Mantar o thangwi norok samil khlainai. Chwng Jantar Mantar o 5 ebong 6 tarik o chini je Greater Tripura Land ni je demand, chini je justice ni bagwi, chini Tiprasa rokni thinang ni bagwi chwng oro achuk lainai 2 din ebong 7 tarik ni simi abar round. Ishwar ni thani o chwng ang prarthana khainai, jara jei dhormo palon khainai, jani je dhormo ni jara Ishwar tongnai rokno, Christian ni jara Ishwar, Hindu ni jara mwtai, bibhinno mwtai, Tripura rajyo ni 14 debota ma Tripura Sundor ni thani o, ebong jara minority somproday jara tongnai rok borokni bai bo borokni mwtai rokno bo ang khulumo surio je chini thang Tripura ni thangnai rok susto sorir bai Delhi thang kasui ma tong Bubagrani last fight o je borok andolono samil wng manthung je chini Delhi Jantar Mantar o. Aboni bagwi ang koinai jara Delhi tongnai chini student rokno bo, jara Delhi bibhinno samung ni bagwi thangnai borokno bo ang koio, norok joto chini Bubagrani last fight o norok joto oro manjak manthung. Ebong chwng aro sana muchugo jara oro thangnai Tripura rajyo ni jara thangnai rok TWF ni ebong YTF ni bibhinno daitto rijak tongo, borok nainai chini committee swnamjak tongo, bibhinno subida osubida nainani bagwi kebo kuno chinta wngjaknai karon kwrwi. Jara thangnaini poribar rokno bo ang sana muchugo live madhyame kuno osubida wngglak. Chini Bubagra Delhi o tongo ebong chini andolon. Sorry, tower problem. Jara thangnaini poribar rokno bo ang koina muchugo, borok kuno chinta wngjaknai kuno karon kwrwi, norokni je bwsa norok